Chiqui. Chiqui, au. Chiqui, au. Já chega. Nú það kýsa bara heim. Sjá. Sjá hann er bara að skoða, sjáðu þið. Viltu ekki klappa honum? Já. Klappa honum. Klappa að kýsa. Hvert er alveg að fara? Hvert er alveg að fara? Kattu. Og kýsa. Kattu. Fara út. Já. Hvert er alveg að fara? Kattu. Bekka sjáði. Já. En nú ætla ég að halda honum, nú ætla ég að fara. Kattu, kissi, fara út. Ef hann okkur hann á heima hérna, hann fær bara að borða heima á sér. Ok. Ítla taka hann út núna. Svo ætla pappa að fara að vinna. Nei. Pappa ekki vinna. Svona, kissi, bye bye, nú fyrir við. Nei. Jó, hann er bara heim. Hún er ekki fara heim og klappa. Hún er klappa og gísa. Klappa hann. Leggja aðs með hann, ég ætla að klósti. Svona. Leggja aðs með hans ekki, ég ætla aðs að klósti þið. Leggja. Svo er ég farin. Leggja gísa. Okay. Passa það sig í.